Enw fi di Huw, ac dwi'n reiddiol o Gaernarfon. Nes i gorau symud ffwrdd i weithio fyny'n Cumbria, gweithio yn y diwydiant niwclear, ac bellach dwi wedi symud nôl yma i weithio yn Emsbarc yn Gaerwen. Y rheswm nes i symud fyny oedd doedd na ddim gwaith yn yr ardal. Mae'n stori cyson iawn efo lot o bobl, yn enwedig yn peirianneg, da ni wedi gorau symud ffwrdd i gael gwaith. So gwaith fi yma'n Tenet, dwi'n mechanical design engineer, so dwi yn dylunio pethau i'r diwydiannau highly regulated. So rhywbeth o nuclear, oil and gas, petrochemical i gyd, swn i'n dweud, a renewables hyd yn oed. Ond bara menyn ni di nuclear, ac da ni'n gweithio'n agos iawn efo'r tîm draw yn Warrington. Ac da ni wedi bod yn gwneud hynna sta 20 mlynedd o'n. Ac am le i wneud o, mae Emsbarc efo cyflastera, sbio ar ôl ma'n lle math a spaceship yndi, mae'n lle gwych i weithio, modern, a genna chdi eryri ar dy stepan drws. A mae'n rhywbeth sy'n bwysig i fi. Ac dwi'n medru meddwl am rhywle sydd fatha fel lle ti gyd i gorffan gwaith am 5, a dyn ti fyny Llwyddo'n fawr wedyn mewn rhyw awran ar ffordd adra gwaith. Neu ti gyd i mynd am swim i Dinas Dinlla. Dwi'n gwybod bod yna heriau i busnesau. I ni, fel pobl Gogledd Cymru, be da ni'n gorau oroesi, dydy'r bwlch apprenticeships yna, diom di diflannu, mae dal yna. Mae wedi bod yna 30 mlynedd o'n, a mae gael gwarad yna fo'n mynd i fod yn anodd iawn. Be sydd wedi digwydd ydy, da ni wedi gael gwarad o rwan, y pobl hyn efo profiad. Maen nhw wedi mynd i ffwrdd i gael gwaith da, lawr yn Hinckley, lawr efo HS2. Dwi'n sôn am peirianneg yn benodol yma, ond dwi'n siŵr bod o wedi digwydd ar draws y bord. Ac mae llenwi'r bwlch yna yn mynd i fod yn anodd, ond mae llefydd fatha Emsbarc yn neud o'n haws. Dyma sut da ni'n mynd i wneud o. Mae'r synergies ti'n gael mewn gweithio mewn lle fel hyn, efo cwmni a mor, maen nhw'n frwdfrydig, maen nhw'n llawn egni, mae yna omff yma. Ac mae'n bleser bod yn rhan o hynna. Fel gair o gyngor i rywun sy'n eisiau symud adra, dio ddim yn hawdd. Derbyn hynna ydy'r peth cyntaf, ond mae yna angen cymryd y cam cyntaf. Ac un o ti wedi gwneud hynna, ti'n gweld na camau bach di wedyn. Ac fel maen nhw'n deud, ydy ffordd i fyta eliffant ydy un darn bach ar y tro. So be nes i wneud i ddechrau oedd sortio swydd fi. Ac nath hynna wneud, hynna oedd y peth mwyaf pwysig i fi, dod yma'r terma fi'n hun. Mae'n eitha brawchus o beth ti'n sbio yna fo tro cyntaf. Ac yn aml iawn, wel, efo fi be ni angen oedd y sparc yna. Just i dechrau'r pelan na mynd. A dyna oedd Llwyddo'n lleol, nath o helpu wneud hynna, wneud y penderfyniad yn haws i dechrau'r broses. Ac rwan, da ni'n ôl, fatha gwmni, da ni yma, mae Llwyddo'n lleol wedi helpu ni ddenu pobl yn ôl adra i weithio. Ac mae'r cyfuniad yna neu'n cry iawn, dwi'n meddwl. Da ni efo'r swyddi da i bobl lleol. Mae Llwyddo'n lleol yn gallu dod â nhw nôl adra o Llundain, o Gaerdydd, o lle bynnag maen nhw yn y byd, mae'n gallu helpu nhw ddod nôl. A mae hynna'n rhywbeth cry ac rhywbeth sy'n dda iawn i'r ardal. Ar ôl symud nôl yma, dwi wedi sylwi bod y work-life balance rhwng fan hyn yn wych. Mae'n rhywbeth da ni fel cwmni yn coelio yn Tenet yn dda iawn yn cefnogi staff i wneud yn siŵr bod nhw'n dda, bod nhw'n iach, bod wellness yn dod uwchben bob dim. A wedyn mae'r gwaith yn well. A mae hynna wedi profi dros 20 mlynedd. Dyna pam da ni'n y cwmni, dyna pam da ni'n tyfu fath o ni, ac dyna pam da ni wedi symud i fan hyn. Sa'n un lle gwell i wneud hynna. Mae'n anodd osgoi o work-life balance roedd fan hyn. Ti'n mynd heibio eryri pryd ti ar dy ffordd adra gwaith, ti'n mynd heibio ambell i draeth, cos ti fewn i nofio. Dwi wrth ymwneud yn siapio fyny dŵr oer neu mynd rhedeg fyny mynydd. A mae'n rhywbeth sy'n helpu bod dim arall. Gobeithio ni fel cwmni am Gogledd Cymru, be da ni eisiau ydy, yn amlwg da ni eisiau tyfu'r swyddfa, da ni eisiau gwneud hynna efo pobl lleol. Yn barod, mewn 4 mis, da ni wedi cael 4 o bobl. So, os da ni'n cario ymlaen o'r cyfradd yna, fydda ni'n swyddfa mwy cyn bo hir, swn i'n dweud. Ac os mae rhywun, unrhyw beiriannydd allan yna, yn enwedig rhywun sy'n dylunio mewn unrhyw faes highly regulated, gyda ni swyddi iddyn nhw. Just ymestyn allan, just sleidiwch fewn i DMs fi, dwi'n mwyn yna.